Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, cúrur mazé ziyán news yián de asé. Tóile zibá United Nation or mazé Bormar ambassador asé, Kyaw Moe Tun, tóile ibár torfó, ibáre de asé news media ye zettór mazé sual goré, tuáñra hótat mazé de asé laráir ikká kiyólla tuáñra de asé gilagói, en hoiyóre sual goijjé. Tóile Kyaw Moe Tun e de asé interview mazé hoódde, añára peaceful settlement sailam, cántir sáte de asé ekkán settlement. Tóile añára public ore zendilla direction diyí, public e de asé añárare, añára bolke laráir ikká nigiyí de no, public e bo añárare de asé direction diyóre laráir ikká loigiyé de, tóile public e aró hoto mora de asé, aró hoto añárattu mora foribó, tóile añára moriyóddo zinta táki añára fight goríyum, añárar right olla, democracy right olla buli hoi, public e de asé fight goríbolla, tará de asé añárare tará direction diyóre fight or ikká loi zaba aiyé de, tóile Bormar mazé sóiyi democracy ainte fight sára honó bikolpo nái de, etolla buli fight goríyóre de asé sóiyi democracy ana foribó de, etolla public e right direction loiyóre de asé giyé de, en hoiyóre de asé Kyaw Moe Tun e de asé interview mazé hotá yiánore clear goijjé. Tóile hoódde añára international community ttu añára support sai, añára international community r support age lóti magat roiyí. Tóile ehóno añára international community loi miliyóre añára ham goríbolla fully toiyar. Tóile añárattu añára cánti fosón gorí de koum, añára laráir ikká zoiya koum no. Tóile public mojbur óiyore laráir ikká zagói foijjé de, cúde dictator ókkole daily de asé manúic ókkolore de asé ottyacari de zulumot murder goré de tolla, murder use hoódde genocidal de asé terrorist Min Aung Hlaing group e, etolla buli public ottu hoódde laráir ikká za foijjé de en hoiyóre de asé beye hoiyé. Te etolla, tóile ehón, tóile ASEAN fail giyé, ítar hotár mazé ASEAN failure óiye, tóile international community strong action no lonor zoriya, tóile military ókkole hóñc fonor zoriya, public or uore ottyacari de zulum beci goré de tolla, public ottu mojburi óiyore tarar against or mazé fight goríbolla lami zagói foijjé en hoiyóre hoiyé. Ehónor ziyán news eriya, Arakan People's Authority, Arakan Customs Service. Tóile fura document or sáte Arakan State or mazé Arakan People Authority buli hoi, Mogor ettu de asé, tóile tax lodde de asé Arakan Customs Service, mani Arakanor de asé Customs Service. Tóile Mogor torfóttu tará de asé, tóile tax ókkol adai goré de full, tarár de asé pad, tarár de asé monogram, tarár de asé stamp loiyóre, sabutor sáte, document or sáte uçí aiccé de yiánore Rohingyar activist ókkol ar Arakanor zobinot roiyé de Rohingya ókkolor de asé nomaindai goré de activist ókkolor torfóttu fully criticize goijjé. Arakanor mazé Bormar government hoódde eçé honó Mogor government nái, Moge ziyán niki customs de asé service or de asé, income tax or de asé habos neelaiyé, yián bekanuni, unlawful, innocent public or bútore, tóile harassment yó de hoirani, tóile yián ekkán unlawful, bekanuni, yiánore añára de asé reject gorí, yián condemn gorí, yián ekkán bekanuni de en hoiyóre, tóile Rohingyar activist ókkolor torfóttu yiánore fully criticize goijjé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, Bormar military ókkole tóile recently arekbar de asé massacre Bormar bútore goijjé, tóile dhoóñr massacre, ze zagat 18 zon foijjonto manúic mari félaiyé. Tóile Gonjo Township or Mithia village or mazé, Mogwe town or mazé 18 zon manúic public ore de asé military ókkole murder goijjé de, yián de asé dhoóñr ekkán massacre. Tóile dhoóñr ekkán de asé zulum. Tóile tará military ókkole ehón foijjonto public or uore tóile murder gorí zargói. Tóile iínore tará bon no gorér. Tóile zetó zoldi fare tóile endilla massacre, murder gorói bon goríbolla buli de asé. Tóile expert ódde human right organization ókkolor torfóttu direct request goijjé. Tóile fuañti fuañti Cinar ziín niki Cinar sis ókkol ziín niki Bormát aiyé, iínoré boycott goijjé. Tóile South East Asian de asé Milk Tea Alliance, tarár torfóttu boycott goijjé. Tóile Cinar gulagala, Cinar de asé endilla AP ókkol ziín niki app ókkol asé iín, tóile Cinar hoór, tóile Cinar endilla products ókkol zedún asé eriya, tóile Cinar movie, tóile iín beggúnoré de asé boycott goríbolla yó tarár torfóttu announcement goijjé. Tóile Bormar Student, All Burma Federation, Student Federation or de asé ziba chairman, tóile taré dóri felaiyé, taré abduct goijjé, taré hoçé loi giyé, tar de asé honó hóbor nái. Tóile te óilde all Bormar mazé zetukkún student ókkol de asé fight gorér, protest gorér, stand up iya gorér, iín beggúnoré de asé lead gorí zadde, endilla uggwá leader. Tóile taré de asé dóri felaiyé. Tóile taré dóronor zoriya, taré hoçé luwai felaiyé, tar honó hóbor nái, tar honó de asé e foijjonto sóiyi information nái. Te tolla, ehón recently tar command ite All Burma de asé Student Union de asé ziba asé, federation or de asé chairman, tóile tar boyos hom óileyo ite student hísafe tar de asé hotáre All Burmar de asé student ókkol, fura Bormar student ókkol beggúne fúne, te eggúa endilla uggwá activist, tóile bála de asé lead gorí zadde endilla uggwá leader, tóile taré arrest gorí felaiyé de yiánoré de asé news or mazé aiccé. Bormar foittó zaga zaga de asé aijja yó foittó dinor dol fight ókkol continue, bomb blast endilla fight ókkol, mukabela ókkol border elakar mazé, tóile beci cát asé ódde, yiánoré de asé news or mazé aiccé. Tóile military ókkolor de asé solafira, military ókkolor aza beci zaga ókkolor mazé border elakat, tóile beci de asé tarár bon gorí felaiyé de yiáno news ot aiccé. Tóile yar bade zaiyóre Bormar military ókkole, tóile agor military ókkolor furan leader, general, XP general de asé Thura Aung Ko Ko hoódde ziba asíya, tóile ita age Thein Sein government or dormo montri, religious minister accíl. Tóile ítare yó arrest gorí felaiyé, íte yó ziyolot. Te uggwá military general agor Thein Sein government USDP r manúic, tóile te endilla uggwá manúic, te cúde kessú hók hotá Weratur babute, Weratu hoódde íte de asé uggwá extremist, tóile endilla baade de asé kessú hók hotá hoiyé de, zendilla Thura U Kyaw Min hoil, endilla te yó kessú de asé hók hotá hoiyé de tolla taré foijjonto ziyolor mazé gólai raikké lamba time dóri. Tóile Min Aung Hlaing government e, Min Aung Hlaing terrorist e, tóile endilla Mraye, tóile te uggwá 88 generation or. Tóile tar honó NLD loiyóre honó yián no accíl. Tóile endilla tarár dóil agor senior leader ókkol itaráre gólai raikké, tóile Min Ko Naing, tóile endilla Min Ko Naing olla ede asé case mamala kúli raikké, endilla dhoóñr dhoóñr leader ókkolore tará de asé endilla case diyóre taráre de asé norom goríbolla, taráre de asé endilla kisimor kisimor de asé case loiyóre, ammo ókkol kúliyóre taráre de asé bondi gorí rakíbolla, ar de asé Bormar mustakbel, future generation zetará asé, taráre sóiyi guideline di faribó de tolla, taráre bon gorí raikké de yián expert ókkole de asé hoó.